Cara membuat obat batuk alami. Pertama, siapkan setengah buah jeruk nipis. Kemudian tusuk jeruk nipis menggunakan bambu seperti ini. Hidupkan kompor dan panggang jeruk nipis di atas kompor. Panggang jeruk nipis sampai airnya mendidih atau kurang lebih 5 menit. Setelah itu, peras jeruk nipis ke dalam gelas. Tambahkan madu secukupnya. Tuangkan air hangat setengah gelas saja. Lalu aduk-aduk sampai larut. Minumlah secara rutin